Hah? Malam-malam ada suara aneh. Jadi ceritanya pas malam setelah hujan ada suara yang tidak pernah berhenti. Pas dilihat keluar ternyata ada tukang putut teman-teman. Terus abang Najibnya mau deh. Ya mau beli itu katanya. Ya terpaksa deh kita samperin. Dan si abangnya ini lagi beresin dulu orderan buat orang lain. Pas saya tanya harganya, "Mang berapaan ini?" Harganya cukup 1000-an, murah banget ya. Enak banget ya kalau disantap panas-panas saat hujan gini. Abang Najibnya malah nanya, ya enak enggak itu? Ya saya suruh cobain aja sendiri abang Najibnya. Awalnya cuma dipegang-pegang aja. Terus cuma diliatin aja deh. Tapi pas aku coba ngambil, tiba-tiba abang Najibnya juga ikut ngambil, katanya mau makan juga ya. Wah enak ya. Seneng deh kalau abang Najib banyak makan. Kan kalau banyak makan nanti abang Najibnya sehat. Kalau nggak suka makan abang Najibnya jadi sakit, nanti badannya kurus ya. Jadi harus banyak makan ya. Dan alhamdulillah abang Najibnya menikmati sekali makan kue putu yang sudah langka ini.